Ifemeli yakho nina ningcole nikhohlakele. Zanayibona ifemeli enje. Zanayibona. Gqibela uthetha ndoziphinda ndithini. Kulungile, mandihambe. Uzayisela kunye nala manzi, ungawaseli wonke, ungawagqibi. Eyesibini le uzayifaka apha kuwe ngaphantsi apha kusisi, uqinisekise ke sana lwam uba iyafika apha esibelekweni, yenze uba izawugutyula. Yazi wadlwengulwa kancinci laa mntana nguThomas, sekwabe wayemdlwengule akakwazi nditsho nokuhamba oku. Hayi mama Sona, kungasikuthi nje yongcono uba bambulala asike angabikho once qha. Akabazi abantu laa mntana. Iza kwenzeka. Hayi wethu sisi, masilinde. Silinde kude kuthini? Ngoba iyure iyaphela ngoku, umntana kade asibiza. Masizilinde, ezaa pilisi zistrongo, ziyasebenza kakhulu. Ndiyadlala man. Andifuni udlala nani. Qobe ndimthesta. Ndikubonile uba uthambile wena. Weak. Nawe ndikubonile uba unenkani. But ke still ndizakwenza amandla am onke uba igazi likaSizwe liphinde libuye. Ubungenoyithanda loo nto. Yazi indlela esiqhuba ngayo thina apha kweli sapho lakwaMbambo. Andiyithandi futhi zange ndayithanda kwasekuqaleni. Yiloo nto ke ndicinga uvele ndiyiyeke yonke le nto. Ndinixelela yonke le nto kuba ndingakhathali, ngoba ndiyayazi apho niya khona nisenongabuyi nini. Ya kababa. Tshi, hayi mahla ngcwengile ke baba. Oh. Okay baba. So baba. Biza kuthi uThomas ke wenze izinto zalula ke. Sihamba ngehlelo. Ndilindile kuni ke. Bayithini into ke? Silindele kuni. Andithi kaloku nina nini abangavumelaniyo nathi xa senza into yonke anivumelani nathi, silindele kuni ke. Hayi Nomasondo, khange sibe sivumelane naloo nto leyo. Qha ndithe ukuba nisadlala lo mdlalo, hambani hamba nodlala nindishiye mna ningandifaki kuloo nto leyo. Wena uza kwenza yonke into esithi yenze. Kuyafana nokuba bendisithi andizukwazi ukuphumelela kuyo yonke le nto, beniza kuthi ndingumngcatshi, ndinguJudas. Ngoko ke yonke into nithi mandiyenze ndiza kuyenza. Ungakhe ulinge ke nxa sifika phaya ufike usijikele. Siyevana? Siyevana Melusi? Ndiyakuva. Uyandithembisa ukuba awuzusijikela nxa sifika phaa? Ndiyakuthembisa dadewethu. Uyandithembisa Melusi? Ndiyakuthembisa dadewethu. Zinto zanini ke ngoku ezo? Ufika nini uThomas yena? Ndithetha nani nje ngoku nje uThomas wenza amalungiselelo okuza apha. Uzawungena apha kungekudala. Masimlindeleni. Zonke izinto ke zizawuma ngendlela. Yazi andikholelwa uba ndim lo unomntana. Ndiyayazi umntana makazange ngendlela eyiyo, kodwa ndiyathemba akazundiphoxa. Andisakwazi nokulinda iinyanga ezilithoba abe sevele. Ndimbukele khulu umntanam edlala, ndimane ndimnqanda ndisithi suphatha apho. Andisakwazi nokulinda ndimbone khulu umntanam, ndimane nditeketisa. Ndiyathemba akazundiphoxa, uzovele kakuhle. Sana lam. Sela sisi. Yintoni le? Hayibo ngamanzi. Kutheni enuka kakubi? Khame nonqaba amane amanzi anuka kakubi. Sela amanzi. Andithi sincedana nawe ngoku kule meko kuyo. Ndicela ungawaseli. Sela amanzi, sela. Sela amanzi. Kule ke mizuzu mibini qha silence. Tsek wena. Tsek makazi. Yinamasondo nawe Sabatha, ingaba niqinisekile na ngale nto nifuna uyenza? Tshini Melusi, siqinisekile ngale nto siza kuyenza. Kanti wena ucinga ngantoni ngale yakho ingqondo? Malusi, uyayazi mntakwethu, sikuphumazile mntakwethu. Uyibuza njani into enje? Sicela ucela bhuti Malusi, senze indlela zonke ukuthi simbuyise udadewethu. Hey! Ndiyakufuna. Ndiyakufuna wena. Ufuna uzondenza ntoni mna? Ndisumbuza. Ntona ufuna ukumenza yona lowo? Ke ngoku dadethu, samenza ntoni lo? Uyabona lo? Uyabona wena? Wena siza kufundisa esona sifundo ungazange wasibona apha emhlabeni. Uthetha ukuthini uba ndamfundisa esona sifundo angazange wasibona emhlabeni? Uqalile ke ngoku. Nizamthini? Nizambulala? Uqalile ke ngoku. Wena yazi indawo yakho apha ekhaya. Wena into yakho kukolusa naziya inkomo. Phuma ezindabeni zethu. Nqaba. Yiza, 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 yiza nonqaba. Phakama, phakama ebhedini. Yiza. Yiza, yiza, thula sisi. Thula nyamezele. Seyikhulile le nto. Ngena, faka iinyawo zakho. Iinyawo zakho apha ekomini. Faka iinyawo zakho. Phakama, Ngena. phakama, phakama. Uvula imilenze. Vula. Ikhuphe sisi. Aphumi into ezibuhlungu Funeka uphumile nonqaba le nto kwesini. Ndibuhlungu isisu. Asimfuni lo sathana. Funeka uphumile. Sibuhlungu isisu sam. Nyamezele. Yho! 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 Mayiphume le nto nonqaba. Sibuhlungu isisu sam, aphumi into. Yho! Lo sathana kuwe. Ikhuphe. Khupha lo sathana. Nyamezele. Yho! Nyamezele. Kwenzeka ntoni ngoku? Uva ntoni apha esiswini? Andiva nto. Sipholile ngoyisisu sam. Hayibo. Sisi, kwenzeka ntoni apha ngoku? Yintoni eyenzekayo? Nonqaba, uziselile ipilisi? Ubuyiselela pilisi Nonqaba? Khandisele sisi. Ngoba kutheni? Intliziyo yam ithe mandingayiseli. Yho! Uyayibona ke? Noba ebeyiselela pilisi xa kohluleke le nto uthe istrong. Kho ndiyenzileyo. Okay bhuti ne, bendicela yonke nje le nto siyithethe nje kakuhle bhuti. Uyabona mna ndingumntu ozilungeleyo mna, andifani ndimoshe kwamntu mna. Ngoko ke bhuti andinokwazi nje ucela oobrother bakho baseke basikhulule nina nidilishane nonqaba ngoba senzanga nto thina bhuti. Hey, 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 hey. Jonga, jonga. Wena family yakho sone kakhulu yeva. Igazi kamzala wam. Aliphoyela nje yeva. Khanifa. Hey bhuti, bhuti ndiyacela torho mamela. I'm sure singayilungisa kakuhle loo nto. Njani? Hey. Uyaphi? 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 Jonga, yazi bendiba ndizakusizela. Jonga, siya apha ke, jonga Simba. Sekweni, vala umlomo. Ucinga uba singobani kakade? Xesha sisinimasonto. Singobani? Xesha sisinimasonto. Uza kubazi uba oombambo zintoni. Uyandiva? Uyandiva? Njengoba sisinimasonto. Asazi uba singobani. Yazi dadethu sisibhanxisi, sizenza clever. Ndiphako wazo. Ndithetha nodadewabo pha. Uyavumelana nam senza idili kakhe. Uyafika yena uzoyinyobha yonke le nto uyayichitha. Nomasonto, ndizocela siyekeni yonke le nto. Le nto ingabangela uba kubekho amapolisa apha. Ungabange bakho amapolisa. Wawukhe wababona oombambo bebanjwa kakade Melusi? Wawukhe wababona oombambo bebanjwa Melusi? Zange ndababona. Kungcono ke kaloku wena awuyazi intlungu esikuyo Melusi, ngoba ungumzala apha kuthi. Awuyazi intlungu esiyimbayo ngosizwe. Dadethu, yazi necebo. Ngithini lakwethu? Ndifumene icebo esemenza ntoni. Ndiqinisekile ngaye phaa sabatha segqibile nodadewabo. Uza kubazwa namhlanje. Uziva njani? Ndirayithi babe. Ndinga nje uphumla. Akho nto ingako. Yeah. Hayi man, unjani ugqirha? Ukhona ugqirha onconywayo, uDr Naidoo? Hayi babe, andidingi gqirha. Ndinga nje uphumla ndilale. Andidingi gqirha. Izawuba yi-waste yemali nje yonke loo nto leyo. Efundini? Uphela i-2 weeks uhleli kule bhedi, siyakukhumbula noThembeka. I know, nam ndiyanikhumbula nje na. Ndiyanikhumbula na, but ndicela uphumla, ndicela ulala, ndicela nihambe and have fun. Uthathe uThembeka. Hayi, lo ufuna nje udla imali yam. Are you sure? Sithando sam. Okay. Akukho nto wena ozoyidinga ngaphandle kwamayeza? Yho, oku buthenga izinto i-2 weeks, oku kuthenga izinto zigcwele apha endlini, andizityi nozitya anyway, so yeah, it's fine. Okay then. Okay. See you now. Enjoy. Thembeka undilindile. Enjoy. Thank you. Will do. Are you good? Kudala ume apha? Dad, I was waiting for you the whole time. Where were you? Oh, mntanam. Bendibhizi wethu nomako apha etabeni kodwa sesigqibile ngoku, ha? Masambe. Ezibani ihamba ke ngoku yonke into niyiphethe? Zonke izinto? Ewe. Cards. Which cards? Credit cards. Oh, all right. Let's go. Bye. Ihambe kakuhle. Are you ready? Ngoku ndikuncamile uyakwazi kwenza. Uyeke mani. Hey, babies. Nasithethe. So, yonke into ime ngomumo for ngomso. Ewe, yonke into irayithi. Yana. Ah, man, babies. Yazi bendicinga mani. Like ngayo yonke le nto. Into esize ngayo apha, into ebesiyiplanile thina zoyi-two. Andifuni uyibeka like exactly uba ndiziva njani. But I feel like ndiyamthanda uSizwe. Okay, ndiyamthanda. Loo mntu undinike ikhaya, Mavis. Like, Ndifila warm, azange ndaziva kanje. Like from my previous relationships, like from everything we've done together, azange ndaziva kanje ngomntu. Andiyazi noba ndiyabhuda okanye, but yeah. Mamela sisi, ndicela ingenele into ndizayithetha kuwe and undimamele, undimamelisise. Awunayo ifemeli. USizwe akayiyo ifemeli yakho, uThembeka akayiyo ifemeli yakho. Uyayazi mos kwenzeka njani kuwe noThembeka. Kutheni le nto uzazifaka ube ungafunekelanga? Unyanzelwa yintoni? Okay, uSizwe akayo family yam, uThembeka akayo family yam, as you said. That's fine. Ndicela sithethe ngebhede yam. Ngabe yonke into irayithi, ime kakuhle? Irayithi yonke into, akho nto izawujika for ibirthday yakho. Ndilungise kwanto ngomso, yonke into iyaqhubeka, akho nto izibuye buyamva. Okay, it's fine. USizwe akayo family yam, uThembeka akayo family yam. Mntaka, ndifowukhase, ndiyazimendezela yam. Thank you. Jonga, mamela. Thank you. Ndiyakwazi wena and ndikuthembile, ungumntu omeleleyo mos. Kutheni le nto uzawuba libhetyebhetye namhlanje for uSizwe? Come on man, girl, sivene mos. Okay. Okay. Molo. Thanks. Ndenzele na? Hlenzele nje na. Ah, bona ke, sithanda mina. Utheni kona? 10 weeks ingangani le? Yho, wazinto wena, bra. Xelele mna vukani, ndivuswe yi-call kamama ngo-4 ekuseni. Call kamama. Ekuseni akho nto imbi, kwenzeka ntoni? Ayonto imbi. Xa bendicela uba ndiye phaa endlini. Phaa kwabhuti wakho. Kwabhuti wam. Uthini kwabhuti? Urayithi sisi? Andiyazi, uthethe nje loo nto qha. Le ndizofika ndiyive phana nam. And ulibele into obunikileyo ngo-12? Andinoyilibala kaloku loo nto. Because ndiyayazi uba ndizobuya msinyane apho ndiya khona. Okay. Yewethu, gqibeleni umfowuneli. Befowunile izolo. And ke uyamazi na ngumntu ufana athethe nathi. Ah, ungumntu uvamise ngofowuna. Qhuba into zakhe wethu. She's this Miss Independent. So ke enye into ke abavani nokuthi. Hayi, ibe yinto engazi uba ufanisa nobhuti wakhe. Zinto zabo. Theni le nto singazofana? Hayi ke ngoku. Uhamba sizobona nje yonke le nto, sihambe va. Akhona ejini. Okay. What a surprise. Mntanekazi. Jini, khona eqapha. Kuhle? Eh, siyaphila mina, khona kunjani? Hayi no, ngicebele. Wenza ntoni apha nafowunini? Awuzunuka yidrain? Hey, mfondini. Akho thina sinoqesha abantu azenze. Hayi, soyithetha. Uphi uNompilo ngokuncedisa? Tyhini, wazi ntoni lo? Fazi nje lo. Ewe. Nefowunini, jonga uba ndifuna ixhego mani. Phaa namhlanje sizobe sinedina phaya, kaloku imedi iyazalwa mfondini. So ke sobe celebrate-ela loo nto, mandingavuya ubana wena noNompilo noko ningafika. Eish. Mntanekazi. Ikhona manathi indawo ebesibalekela kuyo namhlanje ngokuhlwa. Besinokuviyela kodwa uba khona. Hayi, yaso ndisendele ii-wishes zam phaa kuNolwazi. You wanna go? Jana, urayithi? I'm fine, and you? Qalile ke sisilungu sakho. Akunento ezikhumshayo. UngumXhosa tyhini. Madoda. Nikazi. Bawazi. Esondinceda man. Njengoba usendleleni ya ewe. Wasukhuphe phaa kwezasentana zakho. Uthenge ipresent esibini. Uthi phaa kuNolwazi ivela kum. Tyhini Tessa. Tyhini, hayi hayi mdlala. Andibone ba. Bye, Uncle. Jano. Hey, I want ice cream. I'll buy you ice cream. Nambe kakhe. Uready? Yho, hayi mama, undivuse undibuza loo nto, ndiredi. Le nto sawuyenzayo ayondlwana iyanetha lena. Kuyanyanzeleka ube ready, sisi. Ewe mama, ndiredi. Ndiyayazi yonke into, yonke into izahamba ngeli hlobo besiliplene ngayo. Yonke ipleni izokwenzeka ngomso mos. Jonge, mamela ke. Le nto uzungayithi ivuna kubani na. Ibe kanti izawuhlala apha kuwe. Eli icebo lelethu sonke. Kuyanyanzeleka liphumelele. Shuti wayikhupha ngomlomo wakho. Izawubhabhisela intaka. So kunyanzelekile into yoba siyigqibile le nto. UVukani yena noSizwe indlela endibumnyanya ngayo nalaa brother wakhe umdala banezothe kum, andibafuni ebomini bam. Ndiyayazi loo nto mama. Ke ngoku inoba umakazizwe ithanda le nto xa ke eyiva uba siyenzile nje ma, like apha khoyo xa ke ibona uba okay side sayenza le nto yenzeka, inoba uzayithanda loo nto. Mamela ke, umakazi wakho yeyona nto uzayivuyela leyo, ibizawukuqala ukuyenza. Ndiyathemba nalapho lelikhona uza kuyonwabela, ebezawuyenza yena kuqala. Wena wenze sure uvala lo mlonyana wakho. Ngomso mama, ngomso yonke into izohamba ngeli hlobo uyifuna ngalo nam. And ayikho enye indlela, ze kungasi uVukane ngekho apha. Siyigqibile mos le nto. Idiot, idiot, idiot. They say you look like an idiot. Maybe it's the shit I be idiot. Or maybe the niggas are idiots. Idiot, idiot, idiot. They say you look like an idiot. Maybe it's the shit I be idiot. Or maybe the niggas are idiot. Idiot, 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 idiot. Yeah, they say I look like an idiot. I'm not crying, it's an onion. Now I wake up every month, looking angry like a demon. They say I'm not even a dog. When I'm on stage, I get bored. Yeah, girls ask me for notes. Yeah, I try to give them my code. Some are saying I'm a douche. I'm not moving, I'm pushed. Yeah, I was never diagnosed, but it's out like broke. Yeah, how can you niggas be harsh? Why are you trying to burst? Why you trying to burst? Why? Tell a nigga don't lie. Never say I'm dope, I'm trying. Tell a nigga don't lie. Just because you want to get a bigger pie. Yeah, I'ma make a big pause. Made that shit hard. Whenever man is calling, I don't hesitate to put his niggas on hold. That's why I'm always on post. Always go for number one, that's what I chose. Tell me how can you almost sing with